Ngapain sih dikit-dikit foto, dikit-dikit video? Mungkin yang bilang gitu belum sadar kalau hidup itu selalu berjalan cepat dan kita gak selalu punya memori buat mengingat. Berakhir lupa karena banyak momen yang cuma lewat. Foto dan video cuma segelintir syukur buat meromantisasi apa yang udah terjadi. Biar suatu hari bisa dilihat lagi, dikenang kembali, dan bisa lebih menghargai hidup yang udah kita jalani.